Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 25, versikulo 18. Ti pamad padakas, arig na tinatadam akampilan wenno pangor, wenno natirad apana. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ka di tigatangan manang? Mangpili ka, no? Anya ti kayat mo kadagita badbado. Daytoy man ti kursunada. Sagmamano ka di daytoy. 400 day tamanang. Nay, nagnina mo tin. Awan la tawar na. Diyos to apresyo ti imbagak manang. Nalakapay kat daytan Nagnina mo tin tilakom. Di ka pa'y patawaran. Dayta ngamin ti imbaga ni boss apresyo na manang. Ura iso ti imbaga na. Tukayat mo abawasan. Agkaruba tamot. Isumat ngamin ti presyo na manang. Pabayadan da kanyak bawasak ti presyo na. Inak man langan. Nagnina ka dayta na badaw. Apay, balitok dayta. Am-amom ka di dayjay. Unay matan. Apay, balitok ko na naki din. Karuba mi dayjay. Imbagak ti last price. Tamamok kat nga ron. Sabali magti sa unan. Madlaw asaan anasaya at ti kababalin ti kasti ang tao. Mas daawak man. Masurun kit din. Kat saan nga rod amabalin abawasan ti presyo na. Talas price ang dyan bagak. Sapay idipin manaw. Nagkusilap. Kinusilapan na ka di? Katuan. Nagtadam ti kusilap na. Iso amas daawa. Kas laki din at dadakil abasol mo. Nay, apay manan. Anya ti parikot mo. Ay, jay man naglaklako akaruba. Makapasurong. Apay kumakasuron mo. Anya manan tinaramid na kan ka. Di nalakot patawaran jay lako na. Last price ka no. Nagalasmat nga rod abado. Saan namat ako kwat ilaklakod ha? Tangtangdanan dalaang mat nga aglako. No isungay ti imbaga ti bus da apresyo. May sakamad. Ayunam kit di day babae. Nagalas ka ti aramid mo. Gusto ka di day pa nagpampanunot mo. Oy, limpyo ak tao. Awan kurkurang ko. Apay adamagam no husto ti utak ko. Unay kat ni Manang Juanan, nanang. Taapay ni Juana. Anya ti inaramid na. Kinusilapan nak, idisaan ko pinatawaran ti Bado. Talas price ang ti imbaga. Ay na anak ko. Talaga akas jay da di tao. Bay amlaeng. Di nakalakit disaktan. Makapadismayamat ngamin na. Saan arumbang atutupam ti kasdi tao. Mapalabas ko matkit di. Ngam no agaramid matan iti pakadadaulan ti reputasyon. Ay, samalin asaritaan day tananang. Aday wamlaengen. Tamangan no agkin no silap kayo. Iso nga taan na pan ija pwesto tagumatang kuma. Ngam siguro kurang ti kwarta na. Saan ka di asika ti kadwa ni Bay tingaglaklako ijay luputan. Wan manan, apay ka di. No kanayon mo akakuyog da a tao, ay, maalisan ka iti sakit na. Adda sakit na manang. Day tatipod no. Apay, di mo makita anak kutong? Kasta ka di. Ay, nabiit kami pa'y ngamin nga agayang. Nagkadwa kami laang iti pagtagilakwan. Iso adi mo ammo nga ada makaalis sa sakit na. Ay, delikado nga rod no adda makalis ay sakit na. Anya ka di ti sakit na manang. AIDS ti sakit na. Ngam saan mo nga ibagbaga nga imbagakwang. AIDS? Ay sus, delikado nga rod no kasta. Ay sus, di nakas-asit yan. Ijay ka abanda. Ay, saan ka kuman nga umay agla ko? Apa yun gayam? Apa yakalata kas na ka? Ay napasensya kan. Ngamjak kayat tag sakit itikas iti sakit mo. Anya ka diti sasawa mon? Anya ka diti sakit ko ako nam? Amom no anya ti sakit mo. San amasapol abaliksan pay? Awan sakit ko gayam.
Di na kumamat ka dorman. Di pangasim, di na kumasasitngan. Asino ka di tinangibagakan ka nga da sakit ko. Saanin ang masapul amaamuam no asino tinangibaga. Kaya't ko amaamuan no asino tinangibagakan ka. Apay ka di analiday ka asimbang pait. Kadorman nakmatan ti katrabahwak tatang. Ibagada nga da ka no makaalis a sakit ko. Nay, sino nga'y tinangiwaras nga da sakit mau? Saan damat nga ibaga tatang? Damdamagak, ngam di damat ibaga. Sino nga'y tikimayakay kan ka? Tigayam ko anisali. Kan tika arroba akadwak nga aglakla ko. Ay sana nasayati kasta a klase agagayab. Di na pala napanagnakan nga mamatin iti pamardaya. Kunada nga umikatak ka nun ka sales lady. Saan ko ang mapalabas day tawi? Inak kasarita ti katrabaho manisalay. Kaya't kakasarita balasang kao. Nasakit nga min ti barukong ti anak ko gapu iti atapyo nga da sakit na. Awan sakit ti anak ko. Api nga rod nagkutong tata. Jakmat kayak ti maalisan delikado pa'y asakit. No saan mo nga ibaga no asino tinangibagakan ka nga da sakit ti anak ko? Si Kati darum ko. Kakaasi ti anak ko akanayon analiday. Kasano no agsakit kat nga raod? Idarumdak tata. Saan mat asyak tinagtaudan ti sao? Agsipod ta saan mo nga ibaga no asinaw? Kawatan asika tinagtaudan day taasaw. Anya ti aramidan nyo tata. Dalusak ti pinardaya yu aripotasyon ti anak ko. Idarum ka iti pamardaya. Saan asyak tinangibaga tata? Ni Manang Juana. Anya ti pamanagnak day taataaw. Intayo iti doktor. Takitain da no adda sakit ti anak ko. Anya manan nga istorya ti inararamin mo. Papaayaban da kay di barangay hall. Anya man na napaayab day ta. Saludsudom tabagim. No anya manan ti intang-tangab mo. Ay na, di mo lang maikat day tang aramid mo. Gatal at talaga day tadilam. Ay, asino aya tinagdarong? Jay anak ni tata din siyo. Nasakit ka no ti barukong di anak na. Gapu iti pinataod mo asao. Sa ulaang, agsakitan ti barukong na. Apay, di mo ammo, akas lapatadem, amang salput iti kaunggan ti may sa atao, ti pamardaya. Arsa gidkit di dagjay nga agamaa? Isaganam ti pagmultam. Ta sigurado ang mamulta ka, gapu iti kinalaing mo nga aglawat. Sali, indanon mo ka diti imbagak nga ada sakit ni Betty. Imbaga nga min ni tatang na nga idarum nak manang. Jak kayak ti maidarum. Imbaga ka, tapno saan asyak ti maidarum. Dang kamot a tao, imbagam kit din. Kasanon, imbaga damat ang mga lada ka no iti certification ti doktor nga awan ka no ti sakit ni Betty. Anya, certification ti doktor. Madamag ko man manang. Pudno ka di nga da sakit na wano awan. Kukwa. Rinabak ka laang, impay-pay sumut. Dang nga kakidi Amo pa'y no asino ka data ti dang nga manang. Tapno sa anak mairamraman, imbagak asi ka tinagtaudan ti sao, tapno sa anak mamulta. Saan ka di agayem mo day di asali anak ka? Apay anam atay iti inuulbod nga imbaga ni Juana. Day talaunay ti pagsakitan tinakam ko, nana. Kaslakit, anya launay ti sakit ko, takadormandakit din. Liklikam ti kasta klase ti gayem. Saan anapudno? Agsasango kami ijayan ni Kapitan Nanang. Malawlawagan itan nga awan makaalis a sakit ko. Mala, intangarod mangala iti sertifikasyon ti doktor nga awan sakit mo anak ko. Tapno adda pamanaknak. Wen nanang, ipabayad ko kadakwada day ta a certification ti doktor, pati ti aldaw ajak pa nagtrabaho. Madanyusan da. Nasaya at ti mamakawan. Ngamno saan amaikan iti leksyon ti kasta klase ti tao. Ulitin dan tumanen. Wen nanang, mapakawan ko ida.
Ngamtipan na kay babain nga impayda kanyak. Sanan abas talipatan. Masapul ama ikanda iti pagnakmanda. Nalaka ti mamakawan. No jay tao kat dumawat iti pambakawan. Ngam no natangsit. Multaan tapno at dagong gunana. Kapilitan nga ilakom ti baboy mo. Tapno adda pangalaam iti pagmultam. Naglaing kat dagitan? No isudakit din ti makagapo nga ilakok ti baboy ko? Nadamag ko, anapanda ka no nangala iti sertipiko ti doktor. Madanyos ka pa iti aldawas an apanagtrabaho ni Betty. Anya? Nagdakulan nga iti bayadak no kasta ti mapasamak? Tapno saan mo kanu nga ulitin, ti kinalaing mo ang mamadakas iti tao. Agasem, ta AIDS pa'y gayam ti imbagam asakit jay tao. Lando, kaduan nak mo tin ang mapansumango ka ni Kapitan Anya, apay ko mga iraman nak. May sam ang nangaramid iti istorya. Agnerbyusak mo't nga rod no may saak. Ay, mabainak lagi di amapan sumango dita. Di ka mat nagnerbiyos ang naglawat. Apay ang agnerbiyos ka sumango. Hello? Asino da ito eh? Siyak daytoy gayam. Di na kumamat iraman iti darum mo Kapilitan asumango kamat. Takasapulan asikat ti mangibaga ani nanahuan natin ang ibagakan ka. Sa lawasaw gayam day di amanang Juana. Mas daawak mat tanamati ka mat adagos. Dinak man la dinamag nupod no wano saan. Nagamakak ngamin. Taamangan no maakara na. Sorry Adan sertipiko ti doktor nga awan sakit ko. Dinak kumamat ka dorman. Sorry gayam. Kunak ngamin no agpaiso timbaga na. Kunana ngamin nga iso anak kutong ka, gapoy ti sakit mo. Kababagik tinakutong. Sa anak mat ngamin arawat amangan. Bye. Imbag ta nasabat ka diti tiyendaan. No ibagada ang mamultaak, tulungan dakman ngagbayad. Anya nga iti pagbayad ko manang. Nagbasit ti sweldo nga aglaklako iti lupot. Mano nga aldaw asaan ang nagtrabaho ni Bete? Nasurok samot ado alawas manang. Ipadanyos da kano day ta saan na pa nagtrabaho. Sinalbagan. Ay sus, medyo dakkelmet nga rod ti bayadan nyo no ipabayad da amin ataktak da. Bayad ti doktor, agraman multayo. Sayang pa iti mapaglakwak iti baboy ko. Imbes apakairanudan nyo, saan met tapagbayad yu iti kinalaing yung aglawat manang. Apay nga nga indanon mo Dakmet kayat asyak ti maidarum manang. Adda kayo met dito tiyendaan manang Juana. Imbag man, tada pinagmultayo, kun pinagbayad yu iti danyos. Ay, kasjay gayam kadagsan ti bayadan no agchismis. Impabayad da ti gastos da iti doktor, kun amin ataktak da. Saan kon nga ulitin ti agchismis wano mamadpadakas iti pada ka tao? Oray siyak mo't amanang. Sa anak ka basta mamati iti sao ti chismosa. Ita, imalis ni Betty iti sabali a paglakwan. Kimaya kayon kanya. Ay, oray nila kay ko. Kaunget nak. Mangibabai na ka no. Ay, babawi ko na anang dadaol ka ni Betty. Masaya nga nakmat iti panaggayumi kin ni Betty. Saanan akas idi ti panakilangan na kanya. Oray dagiti dadakkel ni Betty. Saanan akas iti sigod. Amabalin ko ti mapandumawat iti mula da. Ay, iso asaan ko nga ulitan ti madi nga aramid ko. Mamati ka kadi manang Juana. At ibalikas kas lapatadem ti patauden na. Uwan, podno dayta. Podno launay. Di ka mang pardaya, tapno awan pagbabawyam iti odi na. Ikawasket di tina Kristyanuan akababalin, tadayta ti pagayatan ti Diyos. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.